Assalamualaikum. Bertemu kembali dengan ayah Habib Betawi dimanapun Anda berada dalam lakon Betawi Punya Cerita. Di kampung sebelah Anda ada namanya Kong Sanip. Dia kesohor seluruh kampung kalau dia sayang bininya. Bininya namanya Rodeme. Buat iri tetangga-tetangga, terutama anak-anak muda. Satu hari Rojali mau tahu apa resepnya Kong Sanip disayang sama bininya yang namanya Rodeme. Dia bertamu, diliatin Kong Sanip tiap manggil bininya, "Sayang, bikinin Rojali minum." Panggil lagi 5 menit, "Sayang, bikinin Rojali nih roti, pakai kopi dah." Tiap kali dia panggil bininya sayang dan sayang. Bikin Rojali akhirnya mingser. Dia deketin si Kong Sanip. Dia tanya, "Kong, engkong mesra banget udah umur 80 tahun. Tiap manggil bini manggilnya sayang, sayang, sayang." Kong Sanip celingak-celinguk, kemudian bisikin di telinganya si Rojali, bilang, "Jali, bukan apa-apa, gue lupa nama bini gue." Nah, itu aja. Ya, mudah-mudahan kita ketemu lagi dalam Betawi Punya Cerita. Assalamualaikum.